Tedmi kada kayo kapsat iti maysa nga nabara nga pangablaaw kada kayo agsipud ta addatay manen nga agkakadwa addatay manen nga agadal isaw na ako Dios iti naglikod nga inem nga aldaw kada ito nga lawas nga nagtrabaho tayo inaramid tayo iti pagrebengan tayo kapsat pa-check nga ni Apo Diyos iti ng bendisyon kada tayo inted na digitay kasapulan tayo ket saan tayo nga nagkurang uray pay digiti karkararag tayo ket pinatgan na kanagsan pa-check nga kas kanya umay kada kayo dagiti panagyaman ket agyaman tayo akas maysa nga pamilya ni Apo Diyos ket agkakadwa tayo mo adalan kapsat pinapateg nga sa una ket sakbay ti amin dawatek nga agkararag tayo. Bendito nga Diyos amami nga dakat sa dilangit kadaytoy nga oras iti aldaw mo nga nasantuan iti bispiras iti aldaw ka naginanaan umay kami nagyaman ken yaman kami kadagiti nabuslon no bendisyon nga inted mo kada kami agyaman kami kadagiti panangay-aywan mo kada kami o Diyos kadaytoy nga lawas agyaman kami iti panangsalaknid mo kada kami ket inted mo kada kami daytoy nga gundaway tapno agkakadwa kami ket adalen mi iti napateg asawa agyaman kami o Diyos kadagiti naglabas a leksyon nga inted mo kada kami nga nang panagnet nga sika nga Diyos ket saan mo nga binaybayan dagiti anak mo nga imong una nga naisurat iti libro iti Henesis dayjay met amang iti petpetan mi nga saan na kami met nabaybayan iti naldawaldaw dawati ko Diyos ikan na kami iti sirim nga kaud tagruno kan na kami iti ayat nang nanguna ikan na kami o Diyos dayjay namnama nga digiti amin akarkarin ket matungpal met dagiti panagbiag agyaman kami ket dinengeg mo ken sungbatam digiti nga kararag mi iti naganap ni Jesus. Amen. Adda tayong kapsat iti lesson number 12 kada ito'y pagleksyonan tayo iti libro iti Genesis ket agyaman kami kakabsat agsipot agtuloy nga adda kayo nga mang suporta kada ito'y nga nanungo nga programa tayo daytoy nga programa tayo kakabsat ket adda gamin dagiti mi nga kayat mi ang makataset kadayjay panagadal kayo isaw na Apo Diyos tapno uray pay kadayjay basiklaeng apanang kakadwa tayo kakabsat iti tunggal aldaw apanaginana every Sabbath ket maited kada tayo dayjay inanama nga ni Apo Diyos ket adda kada tayo ket agyaman kami kakabsat saan laeng adda kayo adda kada kayo met digitay ag-subscribe ket adda kada kayo digitay mangi-share kadigiti kagayem nyo ket digitay nga gundaway ket isu kakabsat iti panagministruyo kadigiti kagayem nyo tapno digiti panagadal tayo ket agkakadwa tayo kakabsat adda tayon iti lesson number 12 iti paulo na ni Jose prinsipe iti Ehipto ket nakita tayo kakabsat nga ni Apo Diyos ket binindisyonan na ni Jose ta naisurat iti nadal tayo di na panalawas ni Jesus adda ken ni Jose uray pay idiin lako digiti kakabsat na ingga nga nakadanong iti balay ni Potipar ket uray pay idin kakabsat nga naibalo Biblia iti libro ti Henesis ibagana
ti Diyos adda ken ni Jose. Anyan kakabsat nga nagpintas ay nga inanama no iti panagbiag tayo. Kas dayjay kinaadda ni Apo Diyos ken ni Jose. Addamet iti Diyos nga mangkadkadwa kada tayo. Mangidaldalan kada tayo. Mangbinbindisyon kada tayo. Iti taray iti leksyon tayo kabsat ket adalin tayo manipod iti Genesis 41 hingga 45. Kadigitoy nga kapitulo iti libro nga dadalin tayo, libro ti Genesis. Maminsan pa'y kakabsat, biningay ko iti talo apaset. Talo apaset. Tapno makita tayo, dahil siya'y bendisyon iti panagadal tayo, makita tayo kakabsat nga ni Apo Diyos iti nang bendisyon ken Jose. Apan tayo kakabsat, kaday jay tagtagainep ni Jose, kanya tagtagainep ni Paraon, akas background kaday toy nga adalin tayo. Adda kakabsat iti duwa at tagtagainep ni Jose. Adamet iti duwa at tagtagainep ni Faraon. Dagiti tagtagainep ni Jose ket isu iti puunen nga ginura digiti kakabsat na. Anya digiti tagtagainep na. Iti tagtagainep ni Jose napanda nakiani, nakigapas. Ket idin nga nagapas dan dagiti nga inanida ket rinepet dan nagbalinen a binittek. Nakita ni Jose nga adda iti 12 a binittek ket naggaraw dagitoy nga 12 maysa napan iti sentro ket dagiti 10 ket maysa linawlaw da dayjay maysa nga binittek nga napan iti sentro. Ket itinaramid digitay nga 10 ket maysa a binittek nagrukbab da kadayjay nga adda iti sentro. Iti mikadua nga tagtagainep ni Jose. Nagtagtagainep manen nga adda iti init, adda iti bulan, ken adda iti 10 ket 2 nga bitbituen. Dayjay init napan iti sentro. Linawlaw iti 10 ket 2 nga bitbituen agraman dayjay bulan. Ket nagrukbab dagiti nga bitbituen ken dayjay bulan kadayjay nga init. Ket kuna dagiti kakabsat ni Jose kaya amo nga sawen. Da kami agrukbab ka miken ka. Da kami nga inauna. Dayjay ti kinaguradan. Idin kakabsat nga addan ni Jose ijay Ehipto, addan ijay pagbaludan. Nagtagtagainep met ni Faraon, ti ari, ket saan nga maipataros dagiti masisirib iti Ehipto. Naipalagip kadayjay baker, malagip iti baker ken butler. Dayjay nga panangipataros ni Jose kadagiti tagtagainep da idi akaduada ni Jose iti pagbaludan. Inbaga ni baker kadayjay ari inayabanda ni Jose. Inpataros ni Jose ti tagtagainep ti ari. Anya ti tagtagainep ti ari umuna. Adda kano iti 7 nga nalulukmag nga baka nga naggapu iti karayan iti Nile. Addamet iti simanglad nga 7 nga nakukutong a bakbaka. Ket dagiti nga paragpagan nga bakbaka inalunun na dagiti 7 a nalukmag nga bakbaka. Tidakes na saan ang nagbalbaliw nakutong da paragpagan da lata. Di mikaduang tagtagainep dayjay ari. Ket adda iti nakita na nga 7 nga sanga iti trigo. Nasalunat nabagas iti bunga dayjay a trigo.
Adamit iti pito, nga sanga iti trigo. Ipes. Ket nakita da iti ari, iti tagainat na, nga digiti ipes at trigo, inalununda digiti anasalun at trigo, ngem ipes da lata. Idin nga inpataros ni Jose digiti tagainat digiti ari, maragsakan digiti ari. Umunang apaset, kakabsat, iti leksyon tayo, kitain tayo, dayjay panangi kabil ni Paraon ken ni Jose nga agbalin amikadwa nga agituray iti Ehipto. May kadwalaeng kini Faraon. Basahin tayo kabsat iti paset amayulo tayo. Genesis 41, versikulo 41. Ket ni Faraon kinunana ken ni Jose, ni insaad kan nga agturay iti amin adaga iti Ehipto. The first part. Addan kakabsat ni Jose nga isunan iti agturay iti amin adaga iti Ehipto. Laglagipon tayo nga iti Ehipto, the Egypt was a kingdom. Hanlaeng nga dahil Egypt iti mapa itatakapsat. The Egypt iti Biblia compose all the territory nga naparmed that was conquered by Egypt. Ket amin teritoryo di kapsat isu iti ayan ni Jose nga pangiturayan. Ket inaramid ni Jose dayjay nga tagtagainat ni Faraon. Iti uneg ti pitong tawen ni Jose ken dagiti amaminen at trabahador ti Ehipto inurnong da dagiti apit taapay iti inbaga ni Apo Dios babaen ti tagtagainat ni Faraon. Sumaruno iti pito a tawen nga awan 20 iti maapit kalgaw awan iti maapit. Ket dayjay kinaawan ti maapit addanto dakkel a panagbisin. Apan tayo kakabsat iti part 2 ni Jose ken dagiti kakabsat na. Adatayon iti kapitulo 42. Basahin tayo kakabsat iti versikulo 1 ken 2. Idi ni Jacob namuan na asadyay Ehipto adda pagtaraon idi ni Jacob kinunana kadagiti anak na nga lalaki anya iti gapuna nga agkikinita kayo. Ket kinunana adtoy nadamag ko asaddi Ehipto adda pagtaraon sumalog kayo sadyay iti panaggatang yu iti agserbi kada tayo tapno agbiag tayo ken saan tayo amatay. Daydi kayat ko kabsat nga kitain tayo kadaytoy ana isurat. Iti bersikulo 1 kunana ni Jacob anya iti gapuna nga agkikinita kayo. At datoy kakabsat inayaban ni Jacob ti anak niya. Naibaganan ni Jacob dayjay purpose da. Awanen iti makanda ket kunana mapangkayo ijay Ehipto tapno gumatang kayo iti pagtaraon tayo. Apay nga kikinita da. Malagipdan kakabsat iti naglabas. Nga sumagmamano atawen idi inlako dati ading da nga ni Jose. Ket nakita da nga digijay nga Ismaelitas nga gimatang ken ni Jose agturong da nga mapan ijay Ehipto. Isong agkikinita da. Umay kanyadan dayjay panagamak. Anyangay no
Dayjay nga inaramid tayo, kini kabsat tayo nga nose, ket agsublin kada tayo. Ada di pinagsasako tayo kabsat na karma. Na karma manayin. Nga dayjay inaramid mo, nang nangruna no aramid adakes, ket agsubli ken ka. Iti baga di iti tataw na karma. Dayjay siguro kabsat itirik na. Dagitoy nga agkakabsat. Isu nga insurat ni Moses iti libro ng Genesis, anya iti gapuna nga agkikinita kayo. Napanmarod dagitoy nga sangapulong agkakabsat dagiti anak ni Leia. Ket idi kakabsat nga nakadanong dan iti Ehipto. Iti inaramid da, basahin tayo iti versikulo 6. Ket ni Jose isu idi agturay sadyay adaga. Isu idi iti aglako kadagiti amin at tao iti daga. Ket dimteng da dagiti kakabsat ni Jose, ket nagruknoy da kenkwana dagiti rupa da iti daga. Malagip yu iti agtagainat. At dadtoy iti maysa a binagtat si tatakder kaapay nangatu iti posisyon na. At dadtoy dagiti 10 a binagtat nagrukbabda iti rupa da iti daga. Makitan kakabsat ni Jose nga dayjay tagtagain na idi ket addan a matungpal. Ngem dagiti kakabsat da handang amuata di damo nga mailasin, di damo nga marupaan ni Jose. Agsipud ta adayjay Ehipto iti panaggarwat na ket Ehipsyo nang nangruna ta maysan nga opisyales, amuyo digiti opisyales ket napintas digayjay nga padpado da. At damot din digiti ibabaon na, handangan nabigbig kakabsat. Ket ni Jose, pinabasol na dagiti kakabsat na nga isuda ket espiya. Ket balud na ida iti 3 nga aldaw. Basahin tayo iti versikulo 17. Ket iti panagtitipon na ida pinaipan iti pagbaludan bayat iti 3 nga aldaw. Anya iti adda nga kapadasan dagitoy nga agkakabsat iti adda iti pagbaludan ti 3 nga aldaw. Iti inaramid da ket kinita da iti panagbiag da. Iti inaramid da ket nagbabawi da. Malagipdan kakabsat dayjay inaramid da iti kabsat da. Di prinsipyo ngano anya iti imulang isu iti apitan. Nagaramid da iti dakes ken Jose. Numampay saan da nga ammo nga dayjay nga nangibalot kadakwada isu dayjay kabsat da. Ngem nakita dan nga dayjay inaramid da ket nagsublin kadakwada. Kitain nyo kabsat iti insurat ni Ellen White. Iti libro ti Spiritual Gift, Book 3, page 156. Kunana ti adipan ni Apo Diyos, 3 days of confinement were days of bitter sorrow with Jacob's son. They reflected upon their past wrong course, especially their cruelty to Jacob, to Joseph. They knew if they were convicted of being spies and could not bring evidence to clear themselves, they would have to die
or become slaves. Anya itinararamid da, umayon dayjay na saan apa nagbabawi da. Umayon dayjay nga panagbabawi da kapsat tapay kinita da, nalagip da, dayjay inararamid da itinaglabas ng nanghuna. No kasano iti panang tratar da kinuse. Kasjay tayo magkakapsat. No, anyaman nga ramidin tayo, kadagiti pada tayo atao, nasayaat man, isod ka panagayat, umaytong agsubli akas bendisyon. Kunana ni Ari Solomon, cast thy bread upon the waters. Dahil tinembang nga ramidin tayo, purwak tayo, titinapay tayo, kadigiti dadano, ket agsubling to, kadagay. Ngem iti naramid tayo, wenno aramiden tayo, kadagiti pada tayo nga tattao, ket kas di inaramid, dagiti 10 nga anak ni ako, anya inaramid da, kinagura da, tikamsat da, agsubling to, kada tayo. Umay kakabsat da, di panagsubok, ket kitain tayo, no anya dayjay ni naramid da, ni Simeon nagbati ije pagbaludan. Kunana ni Simeon kakabsat, I like Simon, kunana ni Simeon, adda kami apo nga umay gumatang, tati pamilyami nabati ijay Kanaan, ket no saan kami nga agsubli, agbisin kami, matay kami. Ket inbagan ni Simon kakabsat, numabalin, palubusang digiti kakabsat ko, agbati ditoy, ket agbati itoy pagbaludan, ket agbalinak at tagabog, no kayat nak apatayen. Anyan kakabsat, Simon stood as a guarantor, kadagitoy kakabsat, ket iti inaramid kakabsat ni Jose, tinatgan na dayjay dawat ni Simeon, ket iti inbilin na, punwenyo dagiti sakuda, ket ikabilyo dagiti inbayad da, ditamet laeng sako nga pangikabilan nyo iti ginatangda nga taraunda. Sana inikkan pa'y kakabsat iti bonus, idin agrubwaten digitoy nga agkakabsat, inikkan na isuda iti taraunda nga manay manipod iji ito, inggana nga makadanunda iji Kanaan. Dayjay ayat ni Jose, nasaya at pagtulad ng kakabsat. Dayjay nga ayat ni Jose, na imbag nga pagtuladan. Saan asinubadan ni Jose? Dayjay nga dakes nga aramid dagiti kakabsat nga kenkuana. Taapay, remember this, taapay nga saan nga inaramid ni Jose, dakes balsem iti dakes. Ngem tinaramid ni Jose, dakes iti inaramid da kenkuana. Ngem ayat iti inaramid na. Taapay, lagipin tayo kakabsat iti naglabas sa eleksyon tayo. Dayjay kunana iti inadal tayo, ti Diyos adda ken Jose. Gapu ti Diyos isu iti ayat. Gapu ti Diyos isu iti mangbendisyon. Gapu ti Diyos isu iti naparabot. Dagijay nga kababalin iti Diyos nga adda ken Jose. Isumeten tinagbalin a kababalin ni Jose. Inayat na dayjay nanggura kenkuana. Binindisyonan na dayjay nangidadanes nangilako kenkuana. Ket
nagtuloy da kakabsat. Nagawid dagiti nga kabsat. Ket idin ano katanda dagiti saksako nga taraon a ginatanda. Nakilala da, they were surprised. Nagbuteng da tapay, nakita da nga digijay nga pirak nga inbayad da adda iti unag iti sako. Yung nagtultuloy da nga nagawid. Ket nagsauda nga masapul nga dayjay buridek da. Sino buridek da? Ni Benjamin. Ket agsubli kadakwada nga kadwada kakabsat nga mapan iti Ehipto ta adjay anabati ni Simeon. Ket saan akayat ni Jacob? Taapay laglagi pa nyo adda ti dua nga asawa na Jacob ni Leah, dagiti anak na digijay asa nga pulo nga inauna ni Raquel ti anak na ket isu ni Jose ken ni Benjamin. Makita tayo kabsat no apay nga ipatag ni Jacob ni Benjamin. Ta iti impagaro na natayen ni Jose. Ket saan akayat apalubusan nga dayjay anabati kakabsat nga pakalaglagipan na dayjay nga inayat na nga ni Raquel. Ket mapukaw manen kanya na akas iti nakapukaw ni Jose. Anyan kakabsat ang nagpintas at dadtoy ni Ruben. Malagip yun ni Ruben iti pas lesson tayo. Isunang manen kakabsat iti nang baet nga idi panggapen dagiti kakabsat na nga papatayen da ni Jose. Kunana saan agbasol tayo. Ni Ruben metlaeng iti nang i-propose nga ilako dalangenen ni Jose. Kaday ito'y nga gundaway kakabsat. At damanen dahi napintas akababalin ni Ruben. Basahin tayo iti versikulo 37. Ket ni Ruben nagsao ken amada kinunana kadakwada. Patayem dagiti duwang anak ko nga lalaki. No isubliken ka, yawat mo iti ima, isubli tubet laeng ken ka. Anyan kakabsat, nga dayjay panangibaga ni Ruben. Tatang, ama, baganak kanya ko, at dagtoy dagiti duwa nga anak ko. They will become substitute ken ni ading ni nga Benjamin. Kano bilang ta saan minto nga maisubli ni Benjamin, at dagtoy dagiti nga anak ko. No saan mong ayaten, iti lugar ni Benjamin, kunana, mabalin mo apatayan iso. Ngem adda iti inanam ni Ruben, dating bagana ni Ruben, isublik to metlaeng ken ka. Saan nang nainraman digiti siyam akakapsat na? It was now on a personal mission ken obligation nga inbagana ken ni Jacob. No palubusan ni Benjamin, kargo, responsibilidad ko. Ket nung mapan kami ikari, isublik to. Anyan kakabsat nga nagpintas nga kababalin ni Ruben. No dayta kumang iti masarakan kadagiti kakabsat iti pamilya, uray pa'y iti kakabsat iti iglesia. Anyan nga panang repet ni Apo Diyos katatayo. Kadayjay nga bendisyon. Gapu iti selflessness nga naggapu iti ayat. Apan tayo kapsat iti part 3. Part 3 tayo. Iti kapitulo 23. At dato'y kapsat,
iti insapatan ni Huda. Basahin tayo iti versikulo 8 and 9. Ipakuyog mo kanya tubing, ket tumakder kam to amapan tapno agbyag tayo, ket ditay matay, da kami ken sika, ken dagiti anak ni ababasi. Siak to iti mang agsungbat iti maipaiken kwan. Iti ima iti pagtuntunam to, no siak jak to isubliken ka, ket iyeg ko iti saklang mo, uray siak agawit iti basol, iti agnanayon. Duan, ada Jenny Ruben, ada Tini Chuta. Ket kunada, dua kamin, denggen jujay kunana ni Huda kakabsat. Kunana, siyak iti agsumbat. Siyak iti mangawit iti basol, iti agnanayon no saan ko nga isubli. Ti kabsat ni na ni Benjamin. The spirit of being a substitute. The spirit of a guarantor. Amo yung dayjay guarantor kabsat. Idi adak pala di tamsyon. At dati may isang agtutubo nga iti nanang nakit OFW. Umay dayjay panag-examine da, di kito yung estudyante, takiskulaan tayo dita Northern Luzon Adventist College and LAP. Kit naira na nga saan pa'y asimangpet, dayjay ipatulod dayto nga kamsat, dayjay ina, nga agpaay iti tuition di anak. Kit iti inaramid da, wano inaramid dayto nga ina, she is not my friend iti textbook, wano Facebook, wano iti messenger. Siguro inted dayjay anak na nga balasang. Ket nag-request kanya ket pastor ko nana, di la mabalin nga sika iti guarantor ko nga agpaay kadayta balasang ko. Gaputa, digitoy nga kakabsat ket naggapuda ito'y Ilocos. I was a district pastor of the entire province of Ilocos Sur, idi. Dududwa pa lang nga distrito dayta kakabsat, Manipod, Tagudin, Ingana, iti Sinai. That I know these persons, I know this family, ket hankon asinubatan isuna, nangaramid ak iti letter of request addressed to the Vice President of Finance. Nga itid da dayjay examination permit, dayto nga balasang, and I am standing as the guarantor. When you stand as a guarantor, amok nga nuhaan nga agbayad, dayjay inana, dayjay ina dayto nga estudyante, I will be charged. Ngam adda iti pamatik, kadayjay nga ina, nga dayjay nga request na, ket isu itaramitin na. To make the long story short, naikan ti examination permit dito ng estudyante, she took the exam. I was not charged. Tamok nga nagbayad dayjay. Ina dito ng estudyante. Dito yung sa itirik na ni Ruben ken ni Juda. Nagbalinda nga shadow nga ni umay nga garanto nga isuna ni Apo Jesus. Malagi piyo di pangarin ni Apo Jesus kapsat. Nga dayjay adda tinakautang. Ket idin apa nagbabayad, inayaban dayjay nga nakautangan na. Nagkwenintada.
Kunana ni Apo Jesus, ti utang kita kalaunay. Ket daytoy nga nakautang, saan nanto nga mabayadan daytoy inutang. Ti inaramid daytoy nga nagpautang, the rich man. Inayaban nakit ko na nakitaan. Pinirmaan na. Adda kabsat iti nang bayad kadayjay nga utang, uray no awan ti inbayad na. That is grace. Adda iti basol tayo. Saan tayo nga mabalin abayadan dayjay abasol tayo. Ta iti singsingiran iti lintag nga isu nakabasuran tayo. Isu iti biyag. Da iti kunatay nga ro, the penalty of sin is death. At da iti matay iti ayan dayjay abasol. Ngem agyaman tayo. Tani Apo Jesus, isu na iti garanto tayo. Nagbalin a substitute tayo. Ket natay iti lugar tayo. Naikan tayo iti namnama. Nga adda iti biyag tayo nga ganayo. Ket napanda akabsat ijay Ehipto. Sumrek tayo ijay ayan ni Jose kabsat. Idi nakita na ni kabsat na nga Benjamin. Agsarimadeng nga kabsat because the scene is so beautiful. Idi nakita na. Umayin dayjay ragsak na. Apay nga naragsak kabsat. Denggen nyo dayjay kuna naman ni Ellen White iti Spiritual Gift Book 2, page 165. Joseph was satisfied. He has proven his brethren. He had seen in them the fruits of true repentance for their sin. Dayjay kakabsat iti kinita ni Jose. Dayjay iti nagragsakan ni Jose. Dayjay iti tolba nga masapul nga adda kakabsat. Dayjay reunion dagito nga kakabsat. What was the cause of a broken family? Malagip yun dayjay ko na adda gamin dayjay nga misfunction. Adda dayjay ko na idi kapsat dysfunctional family ti pamilya ni Jacob. Tadda ti paborito ni Jacob. Ngem itatan ni Jose nga nagtakder nga isu iti inusar ni Apo Diyos. Masapul nga adda iti panagmaymay sa manay. Hatred separated the brothers. Repentance in the part kadigitoy asang nga pulo nga kabsat ni Jose. Kendayjay ayat ni Jose. Isu iti nang buklod. Isu iti nagmaymaysa. Kadaytoy nga broken family. Ket idi nakita na kakabsat ni Benjamin akabsat na. Basahin tayo ti versikulo 29. Inpatay ni Jose iti ima na kini Benjamin ket kinunana. Kaasyan na ka kuma iti Diyos anak ko. He blessed him. Ket idin kakabsat ang nakita na dayjay a panagbalbali di kiti kakabsat mo. Napan iti unag nagsangit. It must be a tears of joy. Nagsangit. Ket nagdiramos idirimuar. Binagaanan dagiti adipen. Palubusan na kamingan nga dakamilaan. Amuyo kakabsat. Ni Apo Diyos ket adda nga mangigigam kadagiti amin ang mapaspasan.
God is in control. Kahit kung basahin tayo kabsat, as a conclusion, kada ito leksyon tayo, iti Genesis 45, versikulo 7 ken 8. Tiinbaga ni Jose, kadigito nga kakabsatnan, idi impudnunan nga isuna ti kabsat dangan ni Jose. Ket umayen di kay panagbutang dagito isang nga pulo ket maysa nga kakabsat na agramanen ni Benjamin kabsat. Ti kunana ni Jose, basahin tayo. Ket ti Diyos imbaong na nga inyo na kada kayo tapno ay wanan na kayo iti matda dito'y lubong. Ket ispalen kayo nagbiag iti dakkel asalakan. Iti kasta saan ada kayo iti nangibaon kanyak dito. Nudiket iti Diyos. Apay, laglagipin niyo, God was with Joseph. Ammo ni Jose, nga digiti amin nga naglabasan ni Apo Diyos at dakin ko. What a reunion. Kahit kung mabuyag kapsat, idin nga ibaga ni Jose, umay kahit tu'y kapsat. Kahit idin nga agmay sadan, inagiin narakop dan, there was joy in their hearts. Anya iti inadal tayo kapsat. No ni Apo Diyos, iti adda kada tayo. No adda digiti kapadasan tayo akas ken ni Jose. Saan na tayo abaybayan? No iti Diyos adda kada tayo. No addamit digiti kapadasan tayo akas kadigiti kakabsat ni Jose. Ti Diyos babaen ti Espiritu Santo tugngaren na tayo, balbaliwan na tayo. Ket saan tayo nga baklayen digitay nga bunga iti inaramid tayo at inadakes. Ni Apo Diyos kakabsat adda ken ni Jose. Ni Apo Diyos adda kadigiti kakabsat. Ti Diyos ni Abraham, ti Diyos ni Israel, saan nagbalbali? Isuna ng bendisyon ni Jose. Isuna ng isalakan kadigitoy nga pamilya niya. Ni Apo Diyos timang bendisyon nagkada kayo. Ni Apo Diyos timang tid kumatig iti kasapulan tayo iti naldawan. Nang nangkunat, pwede kunana ni Jose, tapno saan kayo amatay. When God gave the best, dahil anak na mabuto. Ni Apo Diyos inted na, tapno sikatan siya. Saan tayo namatay? Lubigat pa tayo, iyak tayo, nagnanayon. Agyaman akin ni Apo Diyos na tayo pinaleksyon tayo. Ket agyaman tayo, dahil tayo iti nga Diyos. Iti naramid na kinusay. Iti naramid na kadigitoy nga kakabsat Jose. Kaya't na maramidan kanyang kanyang kabsat. Ibindisyon ni Apo Diyos, pinabusnon ang bindisyon na agpaay kumakin ka, saan lang itatangal daw panaginan. Lodikit di, iti tunggal panagbiag. Pagkararan tayo kabsat. Maminsan pa yung Diyos ang yaman kami. Taintid mo kada kami na ito palagi babayan ka na ito na leksyon. Sika nga Diyos ayat, kaya't mo Diyos na bindisyonan na kami. Akas iti pa ng bindisyon mo kay ni Jose, kendagiti kakabsat. Agyaman kami ama. Kat sabi ko mataawan kada kami, iti aglangan kadigitang pagkasapulan. Maminsan pa yung Diyos, ikararagak digiti kakabsat na katuwaan na nangalan. Nonyaman digiti paglablabsan datata, nga parikot iti panagbiag. Sika o ama iti makiag na kumahagkadawa.
Pang-asim ipatay mo, Diyos, iti man nakabaling na imang duat dadapay laeng nga masakit. Saan pa ilang nga nagsubli tinananay asalunan. Ama, pang-asim, babandayat den parado. Ited mo kaniya kay Chay, nga bendisyon ti salunan. Agyaman kami ti bendisyon iti Sabat, tamabalin kami nga ginana. Agyaman kami kasi ka iti Diyos nga mangsungbat kadagiti manawat. Iti namin nga po na Jesus ninawat ko dito. Amen. Amen. May salangin ng kapsat kadalin tayo nga leksyon may panggap iti adal tayo iti libro Genesis. Kikita tayo tumanay ng tunay nga lawas. May God bless us all and happy Sabbath.